lau Afioga i le Failautusi o le Fono aemaise foi le tautega o lenei aso. Faamalo le tautua Palemene. Ae ua ou manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e le mafai ona tuua lava se mea e faafatu le mafaufau. Ae tatou te le i malolo, sa nofonofo lava ma toe mafaufau ma toe tomanatu i lau saunoaga lea na e saunoa i ai e ala i faaaliga ia na toe fai mulimuli mai e le Taitai o le Itu Agai e uiga i le faasologa o le tatou galuega. Ae na o le agaga lava o le momoli atu o le faafetai ona o lou tuuavanoa pea. E ui lava ina toe faaali se finagalo malosi ma se finagalo e agai mai e taia ai le Tali a le Malo, ae o le a tatou o ia i le taliu o lou sa e fai lau faaiuga, e ave pea le avanoa mo sui usufono mamalu, ona e talitonu e le i filifiliina e le Taitai o le Itu Agai o sui o itumalo. Faafetai atu ai i le tulaga lea. Na ou vaaia foi uiga le migao ona o le tatou Tulafono, ua uma ona i ai aulape. A i ai se tagata e tulai ese ma le Fono a o fai le Fono, e tatau ona logo le Failautusi i se faanoi aloaia. A o lea e matau nei, tulai ifo lava i luga le sui usufono mo Faleata musumusu uma ifo lava, tulou lava i latou, toe logo le Taitai o le Itu Agai, o ese ma le Maota. Ia ona alu lava lea na o ia i fafo. O lea la ua matau i le taimi lenei, sa ou faapea atonu e foi mai ua suiga malie le mea sa ou nofonofo ma au. A o lea e matau atu nei, o faiga la ia. O faiga nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai e puipui ai tu ma aga o tatou Fono, leaga e le tatau ona maua ni totogi o tagata faapea. Oi o le a o la e fai lo latou ivi ma lo latou mafaufau ae faapefea tatou lea e faaaogagase i i? Ia, e faapena atu se tala. Pau lava lea o le momoli atu o le faafetai i le la itu mo e lava o lo o lavapapale pea ma onosai, leaga o tatou faiva alofilima nei. E pei ona fai atu, se o alofaaga na o alofaaga nei.